Bahubali. Jagaban, this T-shirt you put me for the street go presume me say I'm not rugged and tested. Say my polo no white. Based on say me I no use iPhone and I no be hype man. Ah boy, I go knack this body shot. Baby, you no go freestyle that thing? No, pump me. You no know be that. Na my T-shirt be that o. Number one. Number one. Come here. Come here. Why can I be like this? Otileke, wetin dey pa? Otileke, wetin dey panya panya? Wetin dey sobalin na? Wetin? Otileke, why Lion Son never still just stop? Why Lion Son never return from Ghost World na? Abi you wan make we lap Ghost World go knack shot? You wan make we lap Ghost World go run that place rigi rigi raka raka? Wetin he want na? I just be careful say he need bitakula tap root. Make people no give am. Abro, you no give am that stuff. Wetin dey sup na? Jaga. Easy your pressure. Otileke, no dey come my nemesis. No come make I easy pressure na. Na my sister dey ground so. Na my nigga dey ground so. You no know? Easy your pressure. Anaghị eji ọlụlụ aracha ofe ọkwụrụ dị ọkụ. Ijiri ọlụlụ laa ya, ọkpụkpụ ologha pịọm. Calm down. Eh? Calm down. I have cured the poison that is on him. He's supposed to be awake by now, but something else came up in spiritual realm. Wetin be that? And that is exactly what I am trying to catch, come to make sure he did not cross border. Eh? Otileke, see, make I cap you, eh? Cluster, cluster. Blood dey sweet, but e dey bitter to taste. You dey hear me o? Let me go dey cap say blood na blood, blood no fit be water. Wetin dey pa now? See, Otileke, if anything sup with Lion Son, I for call your go be that. You no go make sentences. Don't go there. Nothing. I mean, nothing will ever, ever happen to Lion Son. Believe my word. Have I ever promised you anything or utter my word and I fail? Whenever I give you my word, my word is my word. Lion Son will come back alive. I promise you that. Huh? Yes. See, Otileke, Atiko, Atiko, make wetin bite mama breast, make e be pikin teeth. Yeah. Dey hear me o. Me na why? You get wetin I wan ask you. This one na one on one. I wan make you cap it from your inner chest, inner brute. Eh. Mandy don kpai. Mandy. Mandy. As for now, eh, I will say yes. Hey! Eh, wait, oh, I am still trying my best to make sure I survive her. Otileke, try harder now. Put am well. I have been, but for now, I advise everyone here to pipe low. Pipe low and forget anything concerning Mandy for now and focus other things that lies on your shoulders. Eh? Otuleke, Na truth e cap so. But even if man dey suppose kpai, e no suppose be from my handicap. You grab. So na im make. Hello, Jaga. Hello, Doc Machi. I have gotten to my destination where I'm supposed to stay low for now. But there's a problem. Wetin be that? By the time I got to the hospital, Owino was no longer there. Is that wetin? Doc Machi! See, it is either they have taken him before I got there, or he walked away by himself because he was already at the point of recovery. See, but there's something you need to do because he's in serious danger. He is not supposed to smoke. If he smokes, it's going to damage his kidney and he has a very little chance of surviving. So you have to get to him before he smokes. He must avoid smoking for now until he fully recovers. Jaga times onale. Terminator onale. Abro. Joloke, Bolamba. The hood! The hood! Who dey? Who that? Wetin dey sup? The hood. Everywhere don down, there no be choice. Huh? That Bani, Mandy, my sister, get mind, just me down for days. The hood, for days, I dey down. I no know myself. Na today, na I just saw. So you no know say your sister dey on spiritual things and things. Person wey just enter my backyard say ma urinate. As I dey burst out, from nowhere she just appear like a ghost. Strike me down. I just dey wake up now, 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 now. I no know how many days I sleep for there. Even you? Oh, you no know? The hood, the Bani don possess. You dey hear me o? We need to find her. Anywhere wey she lap, we need to find Mandy. You need to find am, abi? You need to find am, kill am once and for all. Eh? Yes, na. No, now. Never reach like that. You no need to kpai her. Yeah? Just na because of us, na make she go dey do do. So that she go fit dey attack us. Na because of us, na make she go possess. Why e be like this? We need to call her, make we strengthen her. Eh? You know say we don follow, we don jike jike, we don do do, whether she go get sense. She no fit. So how e be that we go dey on the low? We find her, make we cap sense give her. Dey hear me o. So that she go fit drop all those things wey she don put for her body, wey she don do do. This na my sister, na my blood, na my flesh. I love her. I need to cap sense give her. Dey hear me o. Mandy wey dey see us as enemy, now you say make we go find, make you go talk sense into her. Eh? Mandy wey dey on spiritual things and things. Anywhere wey she see you, she go strike you once and for all. See wetin you dey talk. The hood, relax. Na me dey cap give you. Na me you no wan dey cap give you. Dey hear me o. Leave everything for me. We just go find her. Make we talk sense for her. Na my sister. I know wetin I dey cap. Eh? As e be now, where you wan start from? Where you wan start from dey find the Mandy? You remember that her friend, Christy Wadix, wey she dey always laugh? That Bani na, we don machancha go there. How we go there, we go see her. You know say na her tighty, she dey always laugh that Bani. You hear me? Vam na, na me dey on top of the matter. We go machancha. Follow me, mo go. Mo dey go. Yes. Thunder. Atalakpa. You don feel like get yourself? Don just back, Atalakpa. Your picture sharp. But ma ask you, wetin sup? Wetin happen to you? Atalakpa. Atalakpa, kpọọ me. Kpọọ me from my head pan to my merchandise. You go first see Araki Super 6, na kpokide for my head pan, no be choice. Na one Bani o. Her nemesis na Mandy. Na Mandy strike me o. Mandy. Mandy. Based on what's up now? As in, wetin sup? Why? E get one certain time wey me, I knack Mandy short. So me, I believe say na the revenge, na she carry come back so for me. Okay. No matter anything you do, you cannot have Jagaban. You Can't. You lie, Zero. And this is the last thing I want to hear from you. Mandy! Mandy! No, no, no! Mandy! Mandy! That was the last time I saw her. Since then, I've not seen her again. My sister no fit kpai like that. She no fit kpai like that. Even if she don kpai, me, I wan see her body. Dey hear me o. I wan make you carry me go where dem kpai am. I wan see her body, make I confirmento am. Okuselense. Jaga, wetin dey pan? We get the chicken pox na. Wetin dey sup? Baby Bullet. Na my nemesis. We no suppose go find Owino. If na truth or dare say Owino don just stop, Owino go lap us. Dey hear me o. No be wetin we suppose go do be this. Important things dey we suppose go do. Jagaban, you don forget am say the business na two side of a coin? Eh? Na only Dorobucci na we go dey dance? Make we dance Alanta too for the business na. See, Owino na our suicide. Eh? You don confirm whether na Jasop be Jasop? Abi na Ofu Mandelas na dem move Owino from that way? Why you dey cap like this na? Baby Bullet, based on my Latahita Hakeche, based on my Kalifitatika ruggedity, coupled with my Libertatica doings, abro, my spiritual things and things dey capito me say for the four corners of Kentete Kantata, Owino, Mandelas no fit cramp Owino. You dey hear me o? Owino don just stop. But then, e get important thing wey we gats run. Wetin we gats do now na to find nigga. Na to find Mandela for the street wey go fit match Owino age to age. On him cluster Owino, him go capito am say, who cluster here make him lap us. You dey hear me o? See, I get important plans wey dey my head pan. You dey hear me o? So no be wetin we suppose dey do be this. All this pro pro pro, all this rigi rigi raga raga, na im dey make us dey enter missions wey we no suppose enter. Okay, what if you say make we merchandise now and go find Owino? The next thing dem put us score. Say one or two things dey sup for the area scatter. Ah boy, we no be freedom fighters. Na personal vengeance we get to take. You dey hear me o? So na to find Mandela wey go dey the street. Dey help us dey run all this Montana. Dey hear me o? Jaga, don confirm to am say dey car petty car, no be Vatica. But if you plan well, our Facebook don Casablanca for the street. Who be the Mandela wey no get threat for the street wey go fit send this one hammer? Jaga, I fit carry out this mission. Na who be that? Who be that? No be late. Freestyle am. Freestyle am, eh? Eh? Bullet, you know this matter na. Pinto, pinto, kulato, kulato. You hear me o? Even back in the days when men were men, some Johnson ones were there to represent boys. You no know the matter. Fredo, you still go fit carry this Montana? Believe. Rugged you. You know win, abi? You no confirm win, na you wan carry the mission? Eh? You no confirm Lucky Dube? Baby Bullet, easy pressure na, easy pressure. You know that my nigga now wey get dread. Oh. Agra. Rugged you. See, Fredo, I wan make you help me. Pour your irons for the four corners of Kintete Kantata. You dey hear me o? Anywhere if you see Owino, tell am make him lap us too sick. You dey hear o? Rugged you. Me na why? Abai. Me na lap me make I go capito na the plans wey dey my brain chota. Dey hear me o? No shaky. Ma see to this man chair, I dey lap una. No one. Ah boy, lap me. I don dey see say this Bani don dey get plenty leg. No be choice. Imagine na she still knack me And Baby Bullet with Lady Soccer, na she knack us down. We feel the earth, our body tell us. Atanagba, you say wetin? Na after that movement, na me I just enter your area when I see say you dey lie flat. Who be Ties? But Thunder, e get wetin me I no dey understand for this whole issue. Shey Madi na Jagaban T-shirt na Ibani? Confirm am like that. Then wetin play now? As it stands now like this, eh, ground no level. The white, potopoto don stain am, no be chance. Me, I need to find my squad, dem make I capture wetin dey go on for the road. I need to cap Jaga, make Jaga use 99 for the street, no be chance. You no need to. You no go run am like that. See, make I tell you something wey you no know. If na gbidi gbidi she want am, we go give am. See, as it stands now, mo go knack am Zekuma. Me, Thunder, I stand with you on this one wey dey capito me. But Jagaban no go align with us for this very one now. Na why me, I need to find am. No be chance. I also dey wait for mo. Mo dey get plenty leg now. Baby Bullet. Fredo! Bullet! Fredo, see! Jagaban na leader. But me, I no be Jagaban. Because of say me, I don cross Ibadan. Fredo, phone me na. Ah boy, Facebook me for the business. I don rub am for my Facebook. I don swallow and put for my belle bottoms for complete 9 months. Come just born am, put for their malina. Name am, but Suwana Bolombolo, Bakassi no be choice. I no confirm wetin e pour for my Facebook. My body part this Casablanca that way. But make I push am go one side. Fredo, me and you confirm am say me I knack you short. You collect groundnut from my kala. Wetin jazz you up? Why just stop? Baby Bullet, na that one be your problem. You and I know say Yashman na my suicide for the street na. Na the man people jazz me up from that place wey e bin light me short. But wait o, e bin wan sub me. E bin wan kpai me. Ah boy, Fredo, you no suppose cap person for military checkpoint. Me and you confirm am say any mango tree wey cluster this same confrontation wey me and you cluster dey find revenge, no be alignment. Me and you no fit get alignment. Ah boy, wetin carry you burst for this squad? Because me and you get scores, I remember. Baby Bullet, you don already cap Jagaban. Men dem wey me Akpogi dey with, their hands no clap. For the streets wey me I dey like this, me na loner. Na make I lap the squad. I don cap Jagaban. Say it's better to reconcile rather than to capsize. For this squad wey Ukpogi dey like this, me, Fredo, I go do anything to get your trust. You dey just, you dey approach me, dey cap Vatican. You dey mad? I no go fit trust you. Why dey freestyle you be say we keep you for assignment and we send you assignment. So na like this una dey use tell person thank you for this squad. The last time I help Jaga, na my face him stuck for ground. When Lucky Dube bounce back, na go tell you thank you. Meanwhile, when you see your winner, cap and send children dey cry, me come breastfeed us. Steve Tunes, the most creative. I'm a soldier, no fish and cause we jam up on the day, yeah, what? Straight up, in a full squad. I'm very sure, okay? She was there. She came to kill a certain girl they call 00. And someone came and shot her. And she fell down there. And she died. And I ran away from my life. If she's not there, maybe he has carried her body. Okay? You say wetin? I say, wetin you dey cap give me? After you don mislead my sister, you carry her come here, then kpai am. Me? Now you get mouth dey tell me say dem kpai my sister. Even at that, you no even come tell me say things and things don sup. They don kpai my sister. And you come get long leg. Come run. No, you don't understand. Just, I didn't mislead your sister. She was the one misleading me, forcing me to follow her where I didn't want to go to. Say Grace! Mislead who? That man! Grace! What? What are you? Leave me! Leave me! I cannot touch this girl! Leave me! Where you? Who una dey find? Zero. I know say you don dey grab up your akpo for where akpoki dey. I know say things and things don dey run through your inner chest and inner brute. Na make I say make I come sight you, make we stampin here, capital one on one. You dey hear me o? You know this matter as say any manipu, any Mandela wey wan Diana fit do anything to survive her. You grab, you know this code na? You know am. See, as I carry you lap this place like this, I wan tell you say I don freestyle everything wey been sup that year. You grab, I don apopo, I don apologize. Make you freestyle those things. You get? See, you no suppose dey catch Philadelphia for me for the squad. Me and you no suppose dey chewing gum gum. We no suppose dey catch Philadelphia for each other. If you wan catch Philadelphia, just burst kama the armor, enter the four corners of Kentete Kantata, find Mandela. You dey hear me o? Crumple am, cap am your inner chest, inner brute. Una the Mandela accept you. Ik me, any day lose guard, we lap am. Put am for him body, putu, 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 putu. Wetin dey fire here now? Eh? If me too, I get shades wey I drink perere, I go lap you, tell you 00. I don visit shades wey I drink. But me now, why for now? Me, I no wan get shade. You know the matter now. The last one wey I get, you know how I play. You know how I play. Tracy don go OVB. Still for my 8 pound. Now, where Mandy dey? Mandy too don lap Ghost World, University of No Return. Eh? So I just wan dey my day, dey run my Matthias like that. E grab. See, sorry, say I been Shatta Wale for where other Mandelas dem kpogide, for where other suicide dem dey. But e get why I been Shatta Wale. If I been no Shatta Wale like that, every woman no go straighten up. You get? And make I been do like that. I don confirmento am say no be about Jagaban, no be about me. But you personally, you get the squad for your inner chest, inner brute. Na make you lap us come holy ground. T-shirt. No worry. Eh? Make bygone be bygone. Dey hear me o? Make freestyle the doings wey be don pass. You know this Montana na. Eh? Dey Yaradua me? It is only those that lives beside the sea that knows the cry for crocodile. Who know this matter? Jagaban. Na me wey know things and sins wey be say me I don pass through because of this your love. But as e no get as e wan be, e wan never be before. Na him be the triple B now. Na him be the BBB. See, don talk am say me and you no fit pass Romeo and Juliet. No one. I hang my boots. You dey hear me so? See, me I don cap you before say me 00, I want you. Any place you dey, I dey there with you. You dey hear me o? Who know this matter now? Eh? Na only 21 fit capital wetin don see for the handicap of 20. Before him boss come and come answer to. Who goes that man? Who goes that man? Come on, freestyle. Come on, ask, man. Atalagba for you. You want. Move up, move up, move up, move up. What's the matter? If na your 16 we dey find, no be she hold your 16. Wetin dey cap me sef? Wetin you dey talk? See, make I tell you, comot body for this matter because you no know anything about my 16. You no know anything about Mandy. Dey hear me o? Na this idiot wey dey here na him mislead my sister. So that dem kpai am. You! Punani, Chivita. Punani, easy pressure. Na me and 16 dey when she kpai. Na that same man she wey lie me go Sanko, na him kpai your 16. Na there I collect this bulletin wey dey see for my handicap so. Even na your sister tell me say make I run for my life. On how I run go one kukuri corner, I kpọ how everything carry happen. Na that mango tree na im knack your sister shot. Who be this man you dey talk about sef? Who else? If no be Jagaban. What? That is not possible. Jagaban and Mandy, they are dating, and Jagaban loves Mandy, and Mandy also loves Jagaban. How? This doesn't make any sense. Bami, you no know say na street we dey like this. For the street, we dey use our 99 intelligence and one locality. Na him wey Jagaban use on your sister. As I dey console you, Jagaban no dey love. Jagaban bin get target wey wan use your sister get, and he don get am, na make him throw more OVP. No be choice. Na true you dey cap give me. E bin get one time wey Jagaban find me come my house, say him dey find my sister. So this Manchi get mind use my sister count scores, abi? No one. Punani. Jazz. Na that same Mandy Matthias na him carry me lap here so. E get one witch man wey Mandy capsule me, na him dey tie tie Jagaban and him suicide dem. And na that witch man I dey find. But she bin no get the chance to cap me nemesis before she kpai. And na that witch man I dey find. So as you be insisting, you get any witch man wey Mandy cap you wey you sabi? You get anyone? I no sabi anybody na. I no dey do all those winchy winchy things na. Na this Bani wey dey here. No, I don't know anybody. I don't know anybody. No. Cap! No, cap! I don't know any witch man. I only know one native doctor. Mandy took me to one native doctor. Which native doctor be that? Wetin be him name? His name is Otuleke. Otuleke, that's his name. Otuleke. Yes. Go carry us go that Otuleke shrine. See, make a grown man clear their hearing. Make the Yaradua my capito. You dey hear me o? See, normally this business now as a capito don change from the normal apana me, apana you. E don enter all the lakati lakaka matatana desprayo. Na me dey capito say, jike jike kantoto, stand firm or you disturb bad. We don lap holy ground, we don taste holy ground. We know wetin holy ground feel like. You dey hear me o? We don get formation. How to take run those men dem street 2 seconds. Make dem believe say we Kpogide here. But it is cap. He who fights and run. Kpogide to fight another day. Aboy! Odogu! Tallest! K9. Every one of them wey dey their area scatter. Feel say their ododo reach. Abro, we don get information to use to run them street. We go run them down 2 seconds. See as e go be like. Atanakpa, you go crumple our boy. The Yamio, you don catch am before. You go still catch am again. Na your own be that. Na your responsibility be that. Any wan take run am, you run am. You dey hear me o? Thunder, you, I don give you tallest. No, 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 no. No, Bahubali. No carry my food give another person na. Eh? Tallest buy market from me. He suppose give me my own change. I gats put am for tallest body. Woto, woto. I gats. Hey, baby, no one. I don freestyle tallest give you. You dey hear me o? Anything you know, see you go do. Make tallest no become escapee. I be the beans. If tallest escapee from your handicap, Abona Johnson be that. You dey hear me o? See, don dada. No wey Odogu Montana touch. You dey hear me o? No Montana wey big pass the Pantana wey you e fit tie la bandana. You dey hear o? Crample Odogu, you and Lady Soccer. Una make sure say una don crample am. Tie tie am, put am for him body. Kpere, kpere, kpere. Una dey hear me o? See, Zero, you. You see Oluwa. Oluwa dey claim Oluwa maintain. You dey hear me o? But today, he go swallow 10 over 10. You dey hear me o? I don hand am over to you. Anything you wan run am, use am run straight. Dey hear? I believe say every woman now gats dey on their withers, dey on your 99% intelligence. Dey hear me o, na im be their raba raba. Na don Yar'Adua me. Jagaban, wait. You don share all the footballers put for the football pitch. Make we use our own Legacy Benz merchandise football, put am for the goal post. But how far, you no follow us play this ball? Eh? You no go follow us make this makama? Wetin be your own formation? Baby Blades, we get 4-3-3, we get 4-4-2. Me, I dey for the 4-4-2. You dey hear me o? Mo that hand over CB give me. That man wey you capital say him don CB, him don CBs. You dey hear me o? If CB na evil, me, I go add am D become devil. Na dey hear me o? So una just freestyle CB give me. But you still get Montana. Those other mango tree dem wey dey that area scatter, wey go be our distraction. We need one or two man people wey fit hold them down. Make we run our Pantana. I dey here. Fredo. Amongst the squad, in toto and out toto. Me sef, I dey here. Owino! Owino is back. Lucky Dube, no be choice. Baby Bullet, I don carry Owino jazz back. IB, you go still tell me the thank you, but you go pele my mouth again. Answer for another day. English. I know you. Christy, right? Yes, Christy Wadix. I know. Anyone whose Otileke has laid egg in him or her, it must surely written on his or her forehead. Christy, you are offspring of Otileke. You are welcome. These ones, I haven't seen their faces before. Who are they? Otuleke, this is Mandy's sister. Oh! And she's here to find out what happened to Mandy or where Mandy is. Mandy's sister, you are welcome. Thank you. Mandy, for now, let us forget anything about Mandy and focus if there is any other issue you came here for Otileke to solve for you. Otileke will do it for you successfully. Winchima, wetin you dey cap me now? Wetin you dey try tell me? Say make I forget my own flesh and blood, my own sister. Eh? Which other matter you get carry me come here wey pass that matter? See, even if she don kpai, you let me know. Na make I dey here now. No tell me say make I forget am. Na my sister. See, Winchman, all of us know say Mandy don kpai, and we know who kpai am. That person na Jagaban. He say he never Facebook me before. Na me be young, and I no young for this business. Winchman, another Matthias wey carry us come here be say, we wan find out who dey tie tie Jagaban, who dey give Jagaban power, wey make am kpai Mandy. See, Winchman, me young, I wan kpai Jagaban. I wan make you tell us the secret of Jagaban power. Even Mandy sister here wan avenge for him sister death, including Mandy's bestie and this my suicide wey Ogide here. Winchman. Jagaban. Jagaban. That will cost you people a lot of money. Huge amount of money. Yes. Hold on, guys. I want to ask one question. And there is something that I need to understand. Are we actually going to Holy Ground like this? Then you cap him vertically now. Eh? You don see the full crate, the full squad, the merchandise go for war. You come blockbuster begin dey cap vertical. You dey just wetin dey pass for here na Jagaban? Listen, we can actually go to the Holy Ground like this. I have said this before, and I will keep saying it over and over again. There's no point of we going for revenge. Yes, we all should just go and live our life. We have another life to live than this. Just like the other time, I told Jaga, the first time we're heading to Holy Ground, I told him that what at this process, Lion Son loses his life, or even you, Baby Bullet, you lose your life. Whether you dey look me like this, dey bomb me. Oh, you be betrayer. You be wan go kill me for Holy Ground. You see am, you don cast na. You don cast. You be wan go kill me for Holy Ground. I talk am say this Mandela na bad bird. Na betrayer be this. Listen up, Baby Bullet. You are misquoting me. It can't just be you. It can be anyone. Shut up! Come on. No! Una dey point akala, make una carry una eye dey bam, na make una bam, make e dey cap. Una dey point akala. You all can go ahead and shoot me. Yes. Go ahead and shoot me. But it won't penetrate. Yes, it won't. This is the same gun we used in entering Holy Ground to shoot those men. But it didn't enter them. But they shot at us. And it entered. That lead to the downfall of Lion Son. If all of us are going down to Holy Ground, we all might end up losing our lives. Na be the business na. Na be the triple B. See, ah boy, you don come on board. Me, I don come on board. Na be the biz. No more hanging of leg. Even at the point of war, war, what's on board the ship? Na be the Matthias. Ah boy for the business. No more hanging of leg go. Any man go 3 feet diama. Ah boy, let those that fall behind. Let them left behind. You fit diama. I fit diama. Every man go three for the business. Fit bye, bye, bye. Because we no get papa, we no get mama. Na be the business. We don deny our own identity. Good and fine, Baby Bullet. Wetin dey pass for here now? You can lose your life. Anyone here can lose your life. But as for me, Don Dada, I am not ready to lose my life. And I can't even lose my life for Jagaban. I confirm am now. Na you be the bad bird. Na you be the Judas Iscariot. What you need the carrot no be choice. This man dey na bad Mandela. Na bad Mandela be this. Wetin dey pass for here now? See where we wan go now. You don come your own with your own obstruction. No be obstruction be this. Yes, you all can see me as a betrayer or call me a betrayer. I am good with that. But what I am saying is that we all need a good plans. The aim is revenge, right? If Jaga could remember, the last time we went to rescue Doctor, not as if we fought the guys, or the guys fought us. Just at the point that we were about to open the gates, we had an electric shock and we all fell down. Wetin dey try caprison us now? No! Make me Baby Bullet go learn electrical work now. Make every man for this hood make we turn electrician. Because of say we wan go war. Now electrical on squad. The aim is revenge, right? Listen up, guys. If it takes us to learn an electrical work just to defeat them, then we all need to do that. Oh yes, going to Holy Ground now is not a good plan. We must not shoot gun. Ah boy, I need kala, kala gasi. Excuse me, Chokala. Ah boy, I need war. I need war. Make we do Spartacus, blood and sand for the business. Ah boy, no be chance. That shot. Wetin dey paya na? Make you be careful. Jagaban. Gun no dey kill. Na people dey kill people. Eh, you no dey face this man people. Eh, you no dey Yaradua. Abi you no dey confirmation the doings. Hey, Bullet. You don confirm the sound of Kala. You dey Yaradua am? Hope you dey okay now. You don confirm am? Say we no na? Eh? English teacher don possess all of us. See what kind we wan make. Owino don turn mumu. See Owino. Owino na mumu na. Eh, even all of us we don turn mumu. Baby Bullet Chivita. Kpomkpim, no dey run speed, slow down. See, since Sobor kpogide for that capital wey English teacher dey capital, since then, you dey hear me o? See, na truth or dare, say we don get formation. You dey Yaradua me, we don get soldiers, we don get military personnel, we don cluster our Kala. But we need plans. Joe Oluwa, we lost another Mandela. Even you too, you don follow am. You don see am, you don succeed na. You don succeed. Na wetin be the plan? Baby Bullet, no mango tree be mumu here. You dey hear me o? None of us dey mumu. Wetin English teacher capital na the right thing. You dey hear me o? Normally, you know say me I no go support am. But this one, censor board kpogide inside. You dey hear? See, see, make every man listen up. You dey hear me o? Na truth or dare say we don get formation. You dey hear o? And the plans wey we need now, na the Atanakpa coming. Because na him be the man of wisdom. Him na mango tree wey get plenty legs. Him na mango tree wey see far. Him know what's up. You dey hear me o? So make every man Chivita. Una cluster una kafa. You dey hear me o? Araba araba! Eyo na eyo! Baby Bullet. Araba araba. No be oyo na yo, oyo na yo. Steve Tunes, the most creative. I'm a soldier, no fishing, 'cause we jam up on the day, yeah, what? Straight up, in a full squad, yeah. My Alawi not to impress us. No go keep depression. My idea, put injection, yeah. And if you carry body one come buga, now what do we do run am, brother? No pain, no gain, we for that. It's a brand new vibe, new order. A boy, yeah. Look what the finish, oh. What's the matter fit to limit you? Mandy! Mandy, my only flesh and blood. Come on, everything I do to protect you, Mandy. Everything I do to protect you for the street. All the fight you fight, everything I do to make sure I protect you. Mandy, you never leave me. Mandy, you never leave me. My only sister, my only flesh, my only blood. Mandy, why? Mandy, why you do me like this? Mandy, why you do me like this? I do everything, but the streets don't carry your head. Mandy, why me now? Mandy, why you leave me? Where you? Mandy, why? Bami! Chivita! Wetin you dey cry like small pikin now? Shebi you don hear wetin that witch man cap? Even if you no hear anything, you don confirm am say your 16 don kpai. You don confirm am say Mandy don go OVP. You don confirm am say your 16 don go 6 feet Imala Street. Wetin you dey cry cry? See, ma capsuling you. My name na Young. But I no young for this business. I don old for this business. Maybe you no know me before, you just dey meet me. See, ma cap you. It is cap to the full moon tested. Early the day Saheed for us Gantata. See, this business na partner me, partner you. Watch my back, I watch your back. For it's also cap on how your rugged throw your rope and anchor your ship. And na wetin I don dey do for this business for long before that Jagaban. Lie me, me I boss enter Sanko. So Jagaban don do for where I dey. All these things wey you dey do no be the best way to fight your enemies. See, like this now, all of us dey fight the same cause. Na the same person all of us dey find. And who be that person? Na Jagaban. On how e be like this now, Instead of to dey cry this careless cry, make all of us form become one suicide. Make we fight this fight. See, like this, I wan make all of us march enter that witch man shrine. We go tie, tie, tie. Make him give us that sense wey him give Jagaban and suicide dem. No matter how their pressure reach, we go merchandise. Scatter everywhere. Me personally, I go grab Jagaban. In toto, hand to hand, hand over to you. You go knack Jagaban for head, me I go knack am for leg. We go knack Jagaban, poto, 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 everywhere. There dey cry, cry. Wetin make you Queen 001 now? Abi you don forget? See, me young, I be rugged and tested, brutality tested. The blessing never confirm, and this time you go confirm, you go know as e be. Because me, I no wan get this same plaster wey I get for here again. Dey pepper me anytime I dey see am. Manchi! I am very, very happy that we now know that I did not kill Mandy. It was Jagaban. But at this point, I would like to go home and rest. I am very tired right now, so. Where you think say you wan go? To my house. That one now you no go try at all. See, no allow me reason your Matthias. No allow me reason am. You dey feel me? So how him be like this, eh? You dey here, we don do things and things, we don cap, we don do plannings. You say you wan go where? Or him be wey be say you don follow us laugh here. E don be for you. You dey hear me o? Or him be say anything wey him tell you, na wetin all of us go follow do. You no dey go anywhere. You dey hear me? E don be for you, be say e don be. You no dey go anywhere. E don be for you here. You dey hear me? No worry, it's your Matthias. Sadiq dem. See, the matter be say, shey una know say if cold weather dey, e get jacket wey we dey wear so that we go dey warm. And if hot weather come too, we go put on cigarette, make breeze fit pass our armpits. The matter be say, that bird wey you dey see for up, wey dey fly im wings like say na him get the sky, e get something wey dey under the ground wey dey play drum for am, wey him take dey dance for there. Those niggas wey dey holy ground, those asthma boys wey dey holy ground, those jedit wey dey holy ground, wey dem think say na dem be all and all. E get wetin dey play drum for dem, wey be say if we knack dem tete, e no dey enter. See, wetin I dey reason be say we need to visit Obo Nonobo, we need to visit Azen Onazen. Shey you get? Because as e stand now, na Obo na him do that thing for dem. We need to go find out that witch man wey run the package for dem. And e get wetin dem give the witch man, so that we go ask the witch man wetin we go fit give am wey go pass their own. Make the witch man run him tell for their head, make him tell us say, see wetin and wetin we go put for our kala, see wetin we go put for our tete, wey be say if we knack dem short, e go enter. So that we go fit turn holy ground to a playing ground. We go fit turn holy ground to a place where children dey play ball, to a place where be say children dey play kpakpangolo. So that all the neighborhood there too, all of them, they go get rest of mind. Wetin I dey try talk be say, we need to go find out who be that witch man wey cook them, so that he go tell us. Ah! Bahubali! E no fit happen! See, 1999, no be 1999 wey Akara use carry Senior Burger. All the Mandelas we confirm am say Ofaku and stew no be mate. The difference gbogide for the taste and the color grading no be choice, no be bobo. Na the compass be this? Eh? Na the plan be this? Na the compass be this? Okay, fine. Who be the winch man? Eh? Who be the winch man wey tie them? How we go take know the winch man wey tie them? If e dey na winch man na him tie them, na winch man na him still tie that evil bird wey dey me ceremony. Na CB wey don CB wey don cross border. Na vertical capping be this. And the paracetamol. See, we gats match Otuleke back to back. We gats tie tie. Our popo gats ripe. See, our business, our face gats show. Our polo suppose white na. For the business, we don tie ethically, but we never tie complete. See, even if every old man go fit sleep on bike, me baby bullet, AKA sight and light, I gats tie ethically. Make we go find winch man. Okay, fine. If na you be winch man, you go fit leak another winch man secret. You go fit do am. Careless capping. Otuleke! Otuleke Darina Darina. Krutala Krutala, even in the rough selling days. of Awuse Tahi Taha. Otuleke, bread for let it simple. For the street, my face show, my shoe shine, no be ties. Otuleke, for the street, when the Johnson one dey mess, the sound na twa twa. But when the righteous one dey mess, the sound na shh, and na e dey smell pass. Ah boy, I wan mess that sound. I wan mess am. I don cap you before. Say, if I anchor born again, say I no fit reign again. Otuleke, tie tie medically, physically and spiritually. Ah boy, I want upgrade. Tie me! I wan use my Odom Esai. I wan use my pawpaw save Jagaban squad, no be choice. Based on the winter chamber wey kpogide inside my own chamber, we make Wakama. God blocks around one evil bed wey kpogide for holy ground. The man nemesis na CB. The man she don play us the tape say don CB. As it stands now, me personally, I wan cross cap, lap on that word, cap Sister Lucifer something. Make it make my pawpaw ripe, make my polo white, make my face show. Ah boy, I wan tie tie ethically, no be mkpombre. What you are trying to say now is you are no longer comfortable with the one that is already in you. I wan tie tie ethically. I wan make my pawpaw ripe. How heavy is your pocket? Kabulas come board. Agbalele come board. Monica and Brandy. Busta Rhyme no be choice. Even though they no dey, put cost, I go carry my kala, log in for the street. Ras, ras, ras. Otuleke! For the business, me na Manchi. I ras, I loot, I brew. What am I? I am not talking about paper. I mean blood. Blood. Barrels of blood. Human blood. Are you ready? Otuleke, wetin dey cap reason about blood? You wan hold on the poor sins for the street? Na cow blood? Na fowl blood? No be human blood? Which blood wey you want? Na Virgin Mary blood? Ah boy, I go give you blood. You go drink blood. Ihe onye chọrọ from Otuleke ka ọ ga-ahụ. Hem! Hem! Ajanga, ajanga. Baby bullet, I thought I will catch you. Wait! Come on. Hey! Hey! Stop! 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 You don't do that in my shrine! Stop! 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 La ba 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 ba! Da! Igurube! Aduku ba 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 ba! Gaga nuogu! Stop! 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 Go inside! Go inside! Go inside! Aboy, get up! Get up! Hey, ambulance! I'm about to pump there! Yes, everybody calm down! Calm down! Eh? Una wait, wait, wait. Wetin una dey run sef? Why we dey run? Eh? Wait. What if to say na the land of the dead wey we dey run this run now? Wetin una for do? But I wan know why bullet no enter us sef? Because I know say me I no dey on testimony. Well, that's how Otuleke's shrine is. Bullet cannot just enter anyone anyhow. It's because of the shrine. You cannot just die like that there. So why we come dey tuama? Why we no man fight our fight? Jagaban and his squad, how many head dem dey get? How many head dem get now? Why we dey tuama? Say wetin? Why you dey run? E be like say you no first put them o. They dey shoot rapidly, you say make I go fight them. Jagaban squad. Okay, na them be the Jagaban squad wey say make I go fight. But me, I no dey o. I no dey. See, these men dem dey on things and things. Bullets no dey enter their body. Eh? I wonder who go fight them now. How we wan, where we wan start? Punani, Punani, if like you no wan avenge your sister death. See, as for me, me and Jagaban and Baby Bullet and his squad get scores. We get unfinished business. Jagaban and Baby Bullet rob me poto poto back then for streets. See, omo no be today. And that unfinished business we go run am. Eh, do you remember that guy that you were holding? That guy that's short? Baby Bullet. Baby Bullet, yes. He was the one that took my phone. And he was the reason why I met Mandy in the first place, to get that phone back. I want that phone. You see am? You see am? So all of us get one or two. You, your 16 don go OVB because Jagaban squad. You, your own, dey hold your kapa. And me, Jagaban squad. You make me I go Sanko back then. I say make I just overlook like that. Omo, na street we dey like this. Anyhow e be, we go run am. See, contamination is a disease in the eyes of the righteous. I go carry you lap. All of us, we go lap where we go die, die, die. We go die, die, die. We go do things and things whereby we no go dey collect bulletin. E dey hear me? Wait, please. But Nani, wait. I still dey cap. You no go do well. We go die, die, die. And we go go lap the winch man wey die, die this man to them to know wetin we go use bring them down. E dey hear me? We no dey relent, na street business we dey, we go run am to the end. See, please. I don't want to tie, tie, tie anything again. I just want to go home and rest. I'm so exhausted. Why you? You dey craze? No go do. You dey jones. You that you cap careless here. Come and sit back there. Bullet. Bullet. Baby Bullet. Na my nemesis. Baby Bullet, why you dey like to gawad yourself? Baby Bullet, why you dey like to gawad yourself? So you don forget say na only the righteous one na dem dey hear the sound trumpet of end time? And you know say those that hear the sound trumpet of end time are those that know the road to the kingdom, and that is where we ogide. Baby Bullet, if you lose guy, Chadians go fall your hand one hand. See o, wait, wait, wait. After the plans wey we don make, after the plan wey we don make to match holy ground, so you still from our back do one or two things. The next thing you enter shrine. Baby Bullet, wetin you wan go do there? Oh boy, you dey fuck up. Okay, just assume me say one or two things no come board now. Say we no lap that area. Your own now for don be moot. You for don jump fence. Baby Bullet, I think say your wine, I think say your akanuche, I think say your wisdom, e talk pass the way wey you dey. Atanakpa, we don fish land. See, sugar sweet, kpeku sweet, but na credit alert na im sweet pass. Na im be the Mr. Sweet, no be choice. Based on my own ruggedity, wey cluster rhyme with my own intelligence, na make I anchor brutality and e sure for me. Till I hunt Jesse, no be choice. See, I make wakama. See, make I lap Otuleke, make my popo ripe, make Otuleke tie, tie me ethically, make we carry the muscle, lap holy ground, no be choice. Because me, I confirm am say every young man for this hood, they dey sleep on bike. I merchandise lap Otuleke. Otuleke don agree to tie, tie me, make my popo ripe, make my polo white, based on who wey me I be. Young and squad, Busta Rhyme, match me for Otuleke shrine, ah boy. Based on say me na soldier, I'm a survivor. I drop my kala, split am for the body. Woto, woto, woto. Dem connect no be choice. Otuleke Busta, they can prison me. Not in my shrine, not in my shrine. If not, I fit don kill them all. Ah boy, na my last one be this for now. Anytime me I make movement to go fight my battle, una no got my back. They allow me make I kill them all. Baby Bullet, why you dey lie us? No, why you dey lie us na? So you don pour all the men and medicines wey kpogide for this Amaskata. You dey cap us lamba. You dey see us like men dem wey no get sensor board, wey their sense no dey function, abi? I no understand. That is, e merchandise enter Otuleke shrine to go tie, tie, tie. You go dey put them for young body. Woto, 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 woto. Otuleke come out, come dey speak English. Not in my shrine, not in my shrine. E dey cap me that lamba. Baby Bullet, see. E be like you dey forget yourself. You don forget say na Las Gidi, na Laka for Kanuche, na im make Johnson man carry him two machancha to go test the deepness of marine. Na fuck up be that. Na fuck up be that. I no gree make you freestyle this Montana. Make you freestyle this thing. E no go be because of holy ground. You go dey tie tie yourself, turn to beast of no nation. E no go be because of holy ground. Come on, holy ground. Now we go dey tie tie tie. Put things for your body, turn beast of no nation. E no make sentences, bro. E no make. You dey hear me o? See, after this life, we still get life to live. We still get personal things and things to run. Ah, bro, we go ankala. We go keep am one side. Carry our two machancha, enter Akada again. Go carry bukuru, dey read. Last last, we go collect credentials. Go dey find gbaha. Go dey find work. You no dey get the jake. Go dey tie tie things. See, the only Montana wey we get for this squad like this, as we complete, eh? Na Manipu wey fit withstand CB. Wey fit dey like CB for this squad. And na me be that manchin, na me be that Mandela. Baby Bullet, e no be you. You no fit be this, you no fit be that. You dey hear me o? Freestyle am. See, Atanakpa. Jaga. I don confirmento go run that Montana for us. Tracy. Jagaban, we dey the cap vertically now. Eh? We dey the cap papa titi papa for the hood. Eh? We dey the cap vertically. Eh? When you hear a me the echo, a lie, a lie. It means that need a lie. I point for this one. You don lie. How you want take invoke Tracy for this one? How? Baby Blade, leave that one for me. Na my Montana be that. Dey hear me o? Owino. You want to kill yourself? Just this last one will kill me. Abeg. You don't like your life, Owino? You don't like your life? No, go die now. So this is how I wrote my letter. I say, "Damn, my love, my love, come on." Tracy. How are you, honey? You know I Tracy, I know say you dey paracetamol for me majorly. Wish you were here with me. I know say you dey rub major Vaseline for my sake. I can't imagine what's left in that. Because of my doings with Mandy. I know say I don lose guard. I don fuck all you. But Tracy, I wan make you kpon my inner Chester, kpon my Facebook. You go confirmento am say I don repent. I don change. Just accept me back as prodigal pikin. You know as the Montana dey be. Eh? Tracy, if you carry Obiokpo for me, no forget say Obiokpo too large. We no go fit carry am. E too large, na local government e be. If you carry am for me, where I go run go? Where? Eh? See, eh, even if you no wan forgive me, for the sake of Obere Nwa, for the sake of our pikin, wey that man go throw OVB, Tracy, make you for find place for your inner Chester, temper mercy for justice na. Combine am with Mercy Lambo Kwanu. Forgive me. Eh? For the last time like this, just showcase your Facebook. Make me a face spoil you. I wan make you capito me that thing wey I go dey echo. That thing wey I go dey echo, make you Busta Rhyme help me in some cases. Tracy, if you no lap me, I no go fit revenge your date, maledate, and that of Obere Nwa for that holy ground. I no go fit throw those men dem OVB. Showcase your Facebook na. Tracy. Granny. Tracy. Tracy, you can't do. Tracy! Granny, there is a problem. What's the problem? My mom thinks you're the one that killed me. And she's trying to use me as a tool to kill you too. No, na Tracy. You sef, you no go fit do that kind thing. You know who sub you na? That nigga wey dey holy ground. Na boy. Why I go sub you? Akulosai, I dey mad. Wait, your name they're calling. They're calling your name. Tracy. I need to go and see my mom. Tracy, arise and find Remy. Tracy! They're doing something to me. Kill him! What? You need to go to my mom. Go! There's no time. And fight for your death. Tracy. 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 Tracy! You no dey there! Wetin happen for you now? We gonna shoot invisible kingdom for you. You dey the entrance. Come on, come on, come on. Who this about? Otileke! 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 Jaga, calm down. Every one of you should calm down. Because I already knew what is going on in spiritual realm. And that is why I sent Lion Son. Lion, come. Say this. It was your savior. Otherwise, you would have been a dead man by now. Tracy! Tracy! They are in my chamber. They have to lie low because he cannot harm any of them as long as they are in my shrine. Good. Otuleke, I don confirm am say you personally, you don first spoil wetin don submarine. You don first spoil wetin Tracy do me. Tracy don put me on a run town. Tracy put me on a riggy riggy raga raga. Tracy personally dey feel say na me kill her, say na me kpai her. When Tracy don confirm to those men dem wey throw her OBB, say na those men dem for holy ground. Na boy kpai Tracy. Why Tracy dey tomahawk me now? Why she dey tomahawk me? I don tell you before. I can't bear things and no. Say make we tie tie ethically. Say we wan come born again. Say we no go run again. You say Bahubali. Ah boy, I help you. You say make we lean on Tracy. Say Tracy front, Tracy back. How I wish we merchandise with Tracy. Enter holy ground. If I don go betray, if I don go betray, if I don leave the protectors, go dey protect our boy and CB. Baby, be like Chivita. Chivita, pump me face. See, baby, be like, make I speak English. Eh? I hate none where sentences no kpogide inside. Na be the nonsense wey I hate. Wey dey buy here na? Chivita, make Otuleke capito me the ethics. Make him capito me things and things wey I wan hear adua. Otuleke, cap me. Wetin dey pa? Jaga, it has never been Tracy's fault. You know she's dead. She can't see in this surface of earth anymore. She can only act based on what she has been instructed to do. Her mother, they have been liberating drink, calling your name. That you are the one that killed her, and that is why she has been coming after you. Otuleke, no na. No na. Even Tracy herself confirm am say me, Jagaban, nobody better than. I no fit sober. I no fit throw her OBB. No dey possible na. Even the Malay confirm am say I no fit sober her daughter. I no fit. Who can be that one? I take no say the Malay no know. The Malay no. Even me, baby bullet. I merchandise. Go, go, go. Are you not Reni's friend? Yes, I am. Where is my daughter? Madam, just Where is my daughter? Let me explain. Where is my daughter? That is why I'm here, ma. Where is my daughter? That is why I'm here. Ma, please, we don't need to waste any time. As I'm talking to you now, Tracy is in danger. And we need to make a move now. Jagaban is trying to use Tracy for money ritual. As I'm talking to you, let's make an arrangement for the police so we can get Reni arrested. We are, let's go. Let us go. Let's No time, no time, no time. Let's go. No, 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 no. No. I no merchandise go meet her. I no cap anything. But she know. She know say na you dey no the pikin. No be you pregnant am. No be you. Before boy go sober. Baby Bullet, wetin dey capito me na? Eh? Na true say water no get enemy. Water no get enemy. But no be for person wey no sabi swim. Because once you don swampy just inside, you no sabi swim. Omo, water go carry you merit na. Wey dey pa here na. No be me eh. I never capito Tracy Malay anything. I no capito her. See, you only set of personnel wey know say Tracy don kpayama. Wey know say Tracy don Diana. Na just this squad wey dey here. As woman tear. Na only this squad know say Tracy don go down low. Wey dey pa na? See, Otuleke, cap me. Wetin I go do? Wetin be the things wey I need do? Good. That is exactly what I've been expecting from you as a wise man. Not all these have been ranting. Blah, I don ask na, cap me na. Tanale. We have only one option that have two branches. One, we have to bury her and chain her grave. The vital spirit. Never allow her to hurt you or any of your squad here. Her spirit will never appear anymore. Or we make her to remember you and remember you that you are not the one that killed her. But that will be difficult a bit. Otuleke, option one no be option. Clear. Option one no follow shit. You dey hear me o? But option two dey very necessary because we need Tracy to carry run this revenge. I need Tracy to lap me enter holy ground. Make I go throw those men dem OBB. Make I put am for their body. Pete, pete, pete. You dey hear me o? Because if we lose guard Tracy, if we lose guard Tracy, e don be BB. Good. First of all, we have to separate both of you first before we proceed. Jaga, as you can see, this is Tracy. She is the darkness. And this is you, the light. And that is life. It's very simple for me to separate you from darkness, for you to be in the living world. But if you still wish me to do the other one, second choice, I can do that. Otuleke. Jaga. Freestyle the both of us, make we chingongo. Dey hear me o. I go take the risk, lap Tracy anywhere she kpogide. I go remind her everything she wan know. She get active memory. I believe say she go remember. You dey hear me o? So just freestyle us. Freestyle us, make we dey there. But first of all, for the love I have for you and all of your squad here, I want to do one thing for you. I have to remove this. This is broom. And this is a knife. It's the symbol of what they have given her. Spiritual realm to make sure she wipe every member of Jagaban squad and use this knife to kill all and sweep you all one after the other, starting from you. And that is why you have been seeing Tracy's spirit misbehaving. But I remove it from her from today. She will never hurt any of you. Yes. But since you still wish to have things in common with her spirit, you have to light up this powder to send smoke message to the land of the spirit, so that she will know that you are coming for her. Egbe igwe, egbe igwe, egbe igwe, ọtụtụ ndị mmụọ. Hey! Hey! Tracy! Tracy. See, eh? See, eh? I know say I don fuck up. Grab, let make I see make I lap you. Tracy, I no know wetin dem don do you. I no know. But no be me sub you. No be me throw you OVB. See, I believe say if you remember that day, holy ground now, when me and you dey run rigi rigi raga raga. That guy wey kpai you, wey shoot you. Tracy, since that time, I never drop kala. Na because of you make me dey carry kala. You dey hear me o? Tracy, okay, fine, I know say I don fuck up. I know say my fuck up long nose. Na about Mandy. Na my bad be that. Na my bad. You understand? Na me go fall in love with am. I wan make you just see space. Find space for your inner chest and forgive me, Tracy. Lap me so that I go avenge your death, Tracy. You no give me just hope say those men dem still dey the living world when you don Diana, love of my life. You no make sentences na. Tracy, I bin know say I go see you here. Na make I lap you. Anything wey your malle dey do, forget that one. Forget am, Tracy. Kpon me. Kpon me na rainy. Na that your rainy like this, na im be this. Hear me o, just remember everything. Remember how we been love each other. Remember how we dey make waka match together. Anywhere I wan merchandise enter, you lap me. So they dey come throw you OVB, na because of me. You dey hear me o? Tracy, I wan make you remember, since that time come reach now, I never drop kala. Tracy, if I no avenge your death, eh? Make I kolosai, make I Diana. Hear me o, forget wetin malle dey do. Remember me na, Tracy. Kpon me, kpon me, kpon my iris. You go confirm to say na me. Kpon my inner chester. You na spiritual person, eh? Eh? Kpon my inner chester. You go read am. You go know wetin dey sup there. Forget Mandy. I know say I don pokoyo to go fall in love with Mandy. Na my bad. Na my bad e be. But find place for your inner chester. Forgive me. Dey hear me o, the distraction wey she been be, she don Diana, she don clear the ghost. Eh? The ghost now dey free. Make I for do wetin I wan do for you. Dey hear? So you actually loved her? Tracy! Wetin dey fire now? Tracy! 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 Ojuleke, Jaga. Separate us. Make she no chinga me again. Separate us, Ojuleke! I told you. I told you. She wan kpai me. She wan sub me. Ojuleke. No problem. Ee, igurube, oge akara aka eruo! Eruo! Hem, hem, dua! Egbe igwe, ajanga, ajanga, ibe anyị nganda, ototo ndemo. The time has come. This is you, Jaga, to separate you from the dead. Hem, igurube, akawa ya o, akawa ya. You are now alive. You are now alive. Tracy, Tracy, egbe igwe, anyị na-asị gị bye bye o. N'ala Tracy, Tracy n'ala o. Anyị na-amụ gị ọkụ. Anyị na-amụ gị ọkụ o. Heu, heu. Ọ na-ere, ọ na-ere, ọ na-ere, ọ na-ere, Tracy, ọ na-ere. Ọ na-ala o, ọ na-ala o. Anyị na-asị gị bye bye. Anyị na-asị gị bye bye, Jaga, Jaga Squad. Anyị na-asị gị n'ala o. Elela adịla azụ o. Elela adịla azụ o. Hem. If I understood what you said, you are proposing two things. One will definitely work, but I'm not sure about the other one. Okay, you want me to lure a boy to this place because he doesn't recognize my face. Forget it. I hope that works. Look, Manchi, e go work. E don work finish, eh? See, just put am call. See, you wan make him help you run one or two montana. Make he come help you kidnap person, eh? You grab, carry RBS, RBS, everyone. Dash am. Show am ethical love na. Him go laugh. Just give am our address. Freestyle the montana for us, we go run am. I hope that works. E go work. Once him lap our location, we go shock shock am wetin no nice. You dey hear me o? Just like a that, like a this. Na so go take carry Odogwu come, carry K9, carry, I wan mention tallest. That one go lap there, hold am flog, flog am like small pikin, drag am come here. As for CB, freestyle am never price. That one wey do, eh, na just by the way, freestyle am. Yes, I love your idea about electrocution. E work. Because, in fact, that's the best defense for anybody. If it worked on you, that means it will also work on him. It works on everybody except for superheroes. And you know that none of us are one. I'll do that. I'll get our boy to this place. Rugged you. But Documentary, he still dey owe me. He been set me up. Just name your price. It's just one kidnap. Just one man. See, this person is my political rival. I need him out of the way so that I can focus in entering the seat that I'm running for. So, what is your price? You see this mission, no be child's mission. I wan make you cap me your inner chester. Make I kidnap am, abi make I knack am short. It depends on your price. But I'll be honest with you. I think I'm okay with the kidnap. Just kidnapping for me, that would be good. Okay. No, I mean say as e be like this, I go put my matches on calls. Make dem laugh because this kind movement no be man alone movement. Compression, abi? I've heard a lot about you. I know that you are good at what you do. I don't need your men. I just want only you. I want this thing to be carried out clean. I don't want any suspicion. But if killing him is what you can do alone, then I don't have a problem with that. But if you must kill him, then you must snap and show me the evidence of the body that you have carried out this mission. Awa to you. Na choice be that. I go run am. 2 sec, I go deliver you. No be choice. So we have a deal. If you play with me, play with my head pan. If you play with my rubies, I go put am for your body woto woto. I swear down. Money is not a problem, so we have a deal. Clear. He's here, he's here, he's here. No laugh. No laugh. Who's calling? And they put you on. Hello? Yes, I dey very sure na say na the Manchi unit na Akpogide like this. I never Facebook anybody till now. Don't worry. Since you are there, that means he might be on his way. So just wait. He will come out. Wait, he will come out. Jaga, there's a problem. It's NEPA. NEPA's taking light. Ikemanji, wetin dey cap me now? What now? Let me to go on gen. See, let's go there. Go on gen. What the partner? How are you going to get generator now? Eh? And you know he's already here. See, I think what's going to happen, eh? Let me call him. Let us call off this so I can regroup and plan a way to get this guy. You no go distemper from that vertical cappings. What now? Eh? So, as if you see me like this, I don carry my earrings, poor boy. For my area scatter. You say make I freestyle and me merchandise. To come again, abro, you no go shift. See, as e be, eh, a boy wey dey there, na one man people him be, na one man go trick body dey there. Who be battalion? Dey hear me o, I go put am for our boy body, pete, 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 pete. As him dey there, I go give am POS. POS. You know wetin be the meaning of POS? Pressure of soldiers. Na wetin I go give our boy for that place. No, abro, come on, Tracy. Jagaba, I don't think this is a good idea. I go push you. You just come on, come on, shift. Jagaban. I no reason go there. Kiantata, kiantata, binto, binto, tete matehuru. E clear. Your manches dem ogide everywhere. But Jagaban, e no get as e wan be here now wey e never be before. Na him be the B, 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 triple B. Wey you, we could negotiate how you want am to be. E dey ask me how I want am to be. Na make you kpai now. Na make you go down low. E clear. If I kpai, holy ground go dey in peace, abi? Why holy ground go dey in peace? Person wey no deserve peace no suppose get peace. Na dem make me go carry California. No be dem. I go sink holy ground. But make I promise you one thing. I no go sub innocent soul. But you see every other woman wey get handicap for my Male, T-shirt, and my unborn baby, Diana, dem go pay. You dey hear me o? I go turn holy ground to sinking sand where children go dey use am as playground. No be Mkpambire, ma aba. Shey na me wey you want? Oya, carry me. Come on, you no go dress. Come on. Come on. Araba, araba. Araba, araba. Stand up, soldier. I carry many matter, nobody know. 'Cause for this place, we no dey overdo things. Killing my stress, no time on ja. Carry kala, cool my temper. Want man, I split among God, oh. Yetunde. Wimpa temper, no fronting, no lele. Nobody go know, no send them, they my lady. Wimpa temper, we fronting, no lele. Apani dey your lane. I get 99 intelligence, point one rocket is three D stacker. But we no go japa. I get 99 intelligence, point one rocket is three D stacker. But we no go japa. 99 intelligence, point one rocket is three D stacker. But we no go japa. Say this street is military, no man bunu. No, they use your daddy hangover, they sip kunu. I'm a soldier, bandit run it over. From the street, but we moving global. Now we dance and judge Jehovah. Tunde. Wimpa chempa, no fronting, no lele. Nobody go know, no send them, dey my lane. Wimpa chempa, we fronting, no lele. Agbani dey your lane. I get 99 intelligence, point one go get this really stack. But we no go japa. I get 99 intelligence, point one go get this really stack. But we no go japa. 99 intelligence, point one go get this really stack. But we no go japa, but we no go japa. 99 intelligence, point one go get this really stack. But we no go japa. Steve Tunes, the most creative. So this is how I wrote my letter. I say, "Damn, my love, my love, come on. How are you, honey? You know I miss you so much. I wish you were here with me, baby. You left only a picture. I can't imagine what's left in that picture, hey. No call, no letter, baby. Do you know how I miss you myself, eh? If it's not correct, baby, I'm dying." So this my letter from me to you. So please reply, I am not getting well, no. How I wish I have wings like I would fly away. My women, my own bitter body, your women, be my umbrella, and women, they give a cock, give me my umbrella, and me, la, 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 la. My women, my own bitter body, your women, be my umbrella, and women, they give a cock, give me my umbrella, and me, la, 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 la.